Уе зӕр хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдыста. Ӕнӕниздзинады уавӕр сбӕрӕг кӕныны фадат ис сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн фыццӕгӕм, цыппӕрӕм ӕмӕ ӕвдӕм поликлиникӕты сын сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕфсӕддонтӕм куыд Дзӕуджыхъӕуӕй, афтӕ районтӕй дӕр. Нырыккон методикӕтӕ ӕмӕ ног зонындзинӕдтӕ Дзӕуджыхъӕуы райдыдта профессионалон ахуырады кусӕндӕтты директорты форум. Архайынц дзы Цӕгат Кавказы федералон зылды минӕвӕрттӕ. Ӕхсызгон у махӕн ацы ацы бынат нӕхи хъӕуккаг Наниты арӕгыл кӕй скодтой, Уый дӕр у тынг хорз. Ахсджиаг цау Хуымӕллӕджы кадджын уавӕры байгом кодтой спортивон комплекс. Хъӕуы хорз традицитӕ фӕсивӕд дарддӕр хӕццӕ кӕндзысты нырыккон уавӕрты. Рахизфарсы районы бюджетмӕ фыццаг кварталы хъалонтӕй ӕфтиӕгтӕ ӕрбацыд 74 милуан сомы. Фароны азы бӕрӕггӕнӕнтимӕ абаргӕйӕ уый у 30 милуан сомы фылдӕр. Уый тыххӕй парламенты советы ӕмбырды фехъусын кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мырыкаты Хъазыбег. Хицӕн адӕймӕгтӕй хъалонты ӕфтиӕгты бӕрц у 18 милуаны, зӕххыты хъалонтӕ та фондз ӕмӕ ӕртӕ милуан сомы. Уымӕй уӕлдай ма хъалонтӕй ӕфстӕуттӕ дарынц 94 милуан сомы аргъӕн. Администрация района и поселений на основании информации о задолженности по налогам и сборам в части поступающих в местный бюджет проводится работа с налогоплательщиками, имеющими задолженность. В частности, приглашаются на беседу руководители организации должников, проводится подворовой обход. Также было проведено совещание с участием налоговой службы, с участием судебных приставов, заместителя руководителя администрации главы республики. Парламенты уӕнгтӕ рахӕцыдысты федералон закъоны проекты фарс, хъӕппӕрис бахастой Уӕрӕсейы сенатортӕ. Уыдоны фӕнды административон бӕрнондзинад снысан кӕнын электросамокаттӕ, гироскутертӕ, моноцалхытӕ, электроскейтбордтӕй пайдагӕнджытӕн. Закъоны бындурыл сӕ ӕфхӕрдзысты фӕндаггон фыдбылызы бынат ныууадзыны тыххӕй, бауромыны тыххӕй домӕнтӕ нӕ сӕххӕст кӕныны фӕдыл, расыгӕй гӕрз скъӕрыны тыххӕй. Карздӕр фӕтк расиддзысты фӕндаггон фӕткы сӕрты ахизыны тыххӕй дӕр. Ежегодно растут пострадавшие. По данным за 2023 год 31 летальный исход, в том числе и несовершеннолетние граждане, около 3000 получили ранения. Поэтому те новации, которые предлагаются, дадут, уверен, эффект. Коллеги поддержим. Для статистики средств индивидуальной мобильности по данным прошлого года по стране уже 740 тысяч. Райсом райдайдзӕн сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампани. Ацы аз сывӕллӕтты фӕлладуадзынӕн республикӕйы бюджетӕй радих кӕндзысты 240 милуан соммӕ ввахс. Каникулты сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитдзысты 36 000 сывӕллоны. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы царды зын уавӕрты чи бахауд ӕмӕ йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыцы ӕнахъомтӕм. Ӕфсӕддонты мобилизацигонд чи ӕрцыд, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыдоны сывӕллӕттӕм. Сау денджызы был сӕ фӕллад суадздзысты 2000 сывӕллонӕй фылдӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕсивӕдимӕ хъуамӕ кусой фӕлтӕрдджын дӕснытӕ. Уӕлдӕр ахуырадмӕ ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ кӕмӕ ис, ахӕмтӕ. Уымӕй уӕлдай ма къордтӕ хъӕуы рагагъоммӕ ӕмбырд кӕнын, цӕмӕй сабитӕ ӕмбӕлгӕ медицинон справкӕтӕ афоныл райсой. Попрошу Роспотребнадзор обеспечить мониторинг за соблюдением санитарных требований всех в организации отдыха детей. Особое внимание обратить на состояние пищеблоков, качество приготовления пищи. Министерство здравоохранения я хочу также попросить провести медицинский осмотр всех детей в начале и конце оздоровительной смены. И везде, во всех учреждениях должны быть медицинские пункты. На контроль проведения профильных и тематических смен дети должны быть вовлечены в жизнь, должно быть интересно. Фынддӕсӕмӕй фдӕсӕм июльмӕ Грознайы уыдзӕн Кавказы инвестицион форум. Фӕзуаты фадат уыдзӕн ӕрныхас кӕнынӕн, контракттӕ бафыссынӕн. Инвестицион проектты райрӕзтыл, паддзахады ӕмӕ амалхъомады ӕмгуыстады фарстатыл ӕрдзурынӕн. Сӕйраг темӕ «Большой Кавказ от моря до моря», зӕгъгӕ. Программӕйы 60 мадзалы. Архайджытӕ ӕрдзурдзысты амалхъомадыл, агропромышленнон комплексыл, транспортон инфраструктурӕйыл, промышленностыл, энергетикӕйыл, банкты къабӕзтыл, ӕппӕтадӕмон ӕмгуыстадыл, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадыл. Ахсджиаг цау та уыдзӕн пленарон ӕмбырд. Уӕрӕсейы амалхъомады бонмӕ центр «Мой бизнес»-ы ацыд форум сӕйраг темӕ хи куыст байгом кӕныны мадзӕлттӕ. Архайджытӕ базыдтой бирӕ ногдзинӕдты, фӕлтӕрдджын специалисттӕ раргом кодтой сӕ куысты лыстӕгдзинӕдтӕ, уыимӕ куыд райдыдтой сӕ фӕндаг, уый. Мадзал бацархайдтой амалхъомады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, ахӕмтӕ дӕр. Республикӕйы райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссынц, уый фӕдыл хорзӕхгонд ӕрцыдысты кады гӕххӕттытӕй. На днях празднуется День российского предпринимательства, и торговая палата наша организовала вот такое мероприятие для нашего так называемого бизнес-сообщества. Мы хотим им сказать отдельное спасибо за то, что они вносят большой вклад в развитие республики, в развитие экономики, а также и отдельная благодарность тем предпринимателям, которые оказывают поддержку нашим ребятам, которые находятся на специальной военной операции. Цӕгат Ирыстоны сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайы, уыцы ӕфсӕддонтӕ ацыдысты диспансеризаци. Уый тыххӕй сын Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм, цыппӕрӕм ӕмӕ ӕвдӕм поликлиникӕты сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ. Медицинон ӕркастмӕ сӕ бон ацӕуын у районты чи цӕры, уыцы ӕфсӕддонтӕн дӕр. Кӕсынц сын куыд медицинон, афтӕ психологон ӕххуыс. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм диспансеризаци кӕнын кӕнынц республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады бардзырдмӕ гӕсгӕ, стӕй Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ фонды хъӕппӕрисӕй. Алывӕрсыг фарстаты специалисттӕ ӕххуыс кӕнынц ӕфсӕддон цауты ветерантӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ лӕппутӕ се нӕниздзинадмӕ куы ӕркӕсой хӕсты фӕстӕ, уӕд уый бӕргӕ хорз уаид, уымӕн ӕмӕ кӕм контузи райстой, кӕм цӕф фесты. Ӕмӕ уый хорз хабар у, мӕн се нӕниздзинадмӕ ӕркӕсой. Мӕнмӕ ӕрбадзырдтой фондӕй ӕмӕ дӕхи дам фенын кӕ дохтыртӕн. Ӕз дӕр ахъуыды кодтон, мӕ зӕгъын, хорз уӕд, мӕ зӕгъын, мӕхи фенын кӕнон ме нӕниздзинадмӕ. Мӕ сразы дӕн, ӕрбацыдтӕн ӕз дӕр семӕ ардӕм. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта астӕуккаг профессионалон ахуырады кусӕндӕтты директорты цӕдисы форум. Сӕ фӕлтӕрддзинад парахат кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты Цӕгат Кавказы федералон зылды минӕвӕрттӕ. Хӕххон-металлургон техникумы ахуырадон-кондадон комплексы сын сарӕзтой экскурси, базонгӕ сӕ кодтой ахуырады хицӕндзинӕдтимӕ. Студенттӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой хъӕдырмӕгимӕ куысты. Хӕххон-металлургон техникумы аразынц хӕдзары дзауматӕ дӕр. Ӕвзонг фӕсивӕд практикӕйы уӕлдай ныридӕгӕн уӕй кӕнынмӕ цӕттӕ кӕнынц мебель. Руководитель образовательной организации, директор. Ахуыргӕнӕндоны разамонӕг ӕмӕ директорӕй кӕнгӕ у колледж кӕнӕ техникумы профессионалон рӕзт. Ахӕм фембӕлдтытӕ та ӕнӕмӕнг сты пайда. Кӕрӕдзиимӕ ныхас кӕнын, амынддзинӕдтӕ дӕттын, фӕлтӕрдзинадӕй хай кӕнынӕн. Два вопроса актуальны не только по нашему региону, но, как показал форум, первая часть форума, что эти проблемы присущи всем регионам Северо-Кавказского федерального округа. Идет обмен опытом, обмен знаниями, поиск решений этих проблем. Цӕгат Кавказы федералон зылды ахуырадон кондадон комплексы архайд рауагъдонтӕн куысты бынӕттӕ ссарыныл ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Архайдта дзы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министр Албегты Элла. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы астӕуккаг профессионалон ахуырады рӕзтыл дарддӕр хъӕуы кусын. Развитию среднего профессионального образования в стране уделяется очень много внимания. В рамках поручения президента страна должна подготовить 1 миллион специалистов рабочих профессий. И, безусловно, то, что сейчас идет трансляция опыта, лучших практик, это является основой для развития, дальнейшего развития системы образования. Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕххӕстгӕнӕг хицауады уӕнгтӕй ахуырады къабазӕн дзуапп чи дӕтты, уыдонӕн та сарӕзтой акселерацион программӕ. Профессионалон цӕттӕдзинады центры архайджытӕ скъоладзауты профориентацион проект «Билет в будущее»-йӕн скодтой хатдзӕгтӕ, ӕрдзырдтой йӕ райрӕзтыл. Ныхас ма цыд профориентацийы иумӕйаг моделыл. Ивгъуыд азыл бакуыстой Уӕрӕсейы рухстауыны министрады. Единая модель профориентации внедрена во все школы Российской Федерации, в каждый субъект Российской Федерации, включая Северо-Кавказский федеральный округ. Школы будут поделены на три уровня реализации проекта. Это базовый, основной, продвинутый. Данный уровень определяет региональный орган исполнительной власти, по которому пойдет школа по своему пути, для того, чтобы профориентировать детей на дальнейшую их траекторию жизни. Архайджытӕ бабӕрӕг кодтой «Билет в будущее» проекты цы ахуырадон кусӕндӕттӕ архайынц ӕмӕ профориентацийы иумӕйаг моделӕй чи пайда кӕны, уыдон. Ӕнтыстджынӕй ӕмгуыст кӕнынц промышленнон куыстуӕттимӕ дӕр. Скъоладзаутӕн дзы акселераторы фӕлгӕты сарӕзтой цымыдисаг экскурси. Абон нӕм ӕнӕхъӕн Кавказы ссыди тынг бирӕ адӕм. Уыдон сты министрты хӕдивӕгтӕ, центрты сӕйраг кусджытӕ, стӕй ма нӕм Мӕскуыйы ссыди фондз адӕймаджы министрадӕй. Ӕмӕ иумӕ тӕккӕ кусдзыстӕм, уый тыххӕй ма мӕнӕ уыцы федералон проект кӕй хонын «Билет в будущее», цӕмӕй та ног азы мидӕг уыцы проект уа схӕсгонд Ирыстоны мидӕг. Тӕккӕ ныхас кӕндзыстӕм, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ноджы рӕсугъд къахдзӕфтӕ акӕндзыстӕм дарддӕр иумӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цауты сӕрмагонд цӕу сӕрмагонд конкурс сбӕрӕг дзы кӕндзысты хуыздӕр ирвӕзынгӕнӕн къордтӕ. Архайынц дзы 70 адӕймагӕй фылдӕр сты зынгхуыссынгӕнӕн хайады уӕнгтӕ. Ерыстӕ арӕзт ӕрцӕудзысты ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Ӕвддӕс командӕйы дзы равдисдзысты сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинад медицинон ӕмӕ психологон ӕххуыс бакӕныны хъуыддаджы. Зынгхуыссынгӕнджытӕ ныридӕгӕн ацыдысты цӕлхдуртимӕ ерыс. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ дзы хъуыд адӕмы зынгсирвӕзт кӕм ӕрцыд, ахӕм бӕстыхайӕ фервӕзын кӕнын. Смотр-конкурс среди газодымозащитных подразделений проводится с целью популяризации данной профессии, также отработки практических навыков личным составом при тушении пожаров, проведении аварийно-спасательных работ в непригодной для дыхания среде. Спортивон ӕнтыстытӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ Хуымӕллӕджы кадджын уавӕры байгом кодтой ног спортивон комплекс. Хӕсдзӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕсты сгуыхт тренер, Советон Цӕдисы ӕппӕтдунеон къласы спорты мастер Наниты Оледжы ном. Кадджын мадзалы архайдтой республикӕйы хицауады ӕмӕ районы разамынды минӕвӕрттӕ, спортивон ӕхсӕнады уӕнгтӕ. Спортивон комплексы фӕзуат у 1500 квадратон метры. Ис дзы уӕгъдибар хъӕбысхӕсты зал, тренажертимӕ бынат, армрестлингӕй архайынӕн стъӕлттӕ, дзаумӕттӕ ивӕн агъуыстытӕ. Спортивон комплексы Хуымӕллӕджы арӕзт ӕрцыд хъӕуты райрӕзт комплексон райрӕзты федералон программӕйы фӕлгӕты. Абон стыр бӕрӕгбоны бакӕсут-ма, ацы хорздзинад, рӕсугъддзинад хъӕуы бирӕ хъӕуты нӕй ахӕм хъуыддӕгты. Ӕхсызгон у махӕн ацы ацы бынат нӕхи хъӕуккаг Наниты Олегыл кӕй скодтой, уый дӕр у тынг хорз нӕхи хъӕуккаджы номыл. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕнт. Арӕзтдзинадыл бацархайдта. Хочу вспомнить историю и сказать, что когда-то, когда Олег еще был жив, и у него были планы именно вот на этом месте, он хотел построить спорткомплекс, спорткомплекс, который бы объединял не только вольную борьбу, и армрестлинг, и другие виды спорта, потому что Хумаллаг всегда славился своими традициями, своими людьми, в первую очередь, молодежью, талантливой, способной, трудолюбивой. И мы все эту идею его знали, помнили и всегда делали и поэтапно какие-то шаги поступательные делали для того, чтобы воплотить эту его идею. И вы помните, когда здесь была спортивная площадка сначала, и благодаря участию нашего района программе Минсельхоза «Комплексное развитие сельских территорий» сегодня эта мечта воплотилась в жизнь. Спорты бӕрзӕндтӕм тырнын ӕппӕтуӕрӕсеон спортивон хъӕзтытӕ ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой цыппӕрдӕсӕм хатт. Ацы аз дзы архайынц 130 лӕппуимӕ чызджы Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт скъолатӕй. Программӕйы фӕлгӕты командӕтӕн бацӕттӕ кодтой цалдӕр дисциплинӕйы, уыдзӕн дзы иунӕг уӕлахиздзау. Уый дарддӕр нӕ республикӕйы кад хъахъхъӕндзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзадыл. Алы командӕ дӕр тырны ӕрмӕст уӕлахизмӕ, уый тыххӕй архайджытӕ сӕ тыхтӕ не вгъау кӕнынц. Багаты Арсен у Рамоновы хъӕуӕй. Ахӕм ерыстӕм лӕппу кӕддӕриддӕр ӕхсызгонӕй фенхъӕлмӕ кӕсы. 10 азы дӕргъы спорт у йӕ царды ахсджиаг хай. Мах ардӕм уый тыххӕй ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй нӕ тых абарӕм, чи тыхджындӕр у, уымӕ. Нӕ тренер нын афтӕ загъта, дзӕбӕхтӕ ма хъазут, цӕмӕй рамбулат. Спорт царды мидӕг тынг вазыгджын у. Арсен ӕмӕ йӕ командӕ президенты хъӕзтытӕм бындуронӕй цӕттӕ кодтой. Сӕ арӕхстдзинадыл куыстой скъолайы директор Бутаты Зауыримӕ. Тренировкӕ кодтой бонцухӕй. Ацы ерыстӕ кӕй арӕзт цӕуынц, уый сывӕллӕттӕн тынг хорз у, уымӕн ӕмӕ афтӕ зӕгъон, нӕхи скъолайы дӕр байгом кӕнӕн изӕрӕй дӕр спортзалмӕ ӕнӕхъӕн хъӕуы сывӕллӕттӕ уым вӕййынц. Ӕмӕ мӕм уый хорз кӕсынц, мӕнӕ борецтӕ дӕр мын дзы ис, бырсгӕ чи кӕны, ахӕм фӕсивӕд ӕмӕ федтой сӕ кумиры дӕр федтой, къамтӕ дӕр систой ӕмӕ сын ис кӕдӕм тырной, уый. Сӕ тыхтӕ бафӕлварынмӕ ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ районты скъолатӕй 11 командӕйы. Алы ахуыргӕнӕндонӕй дӕр 12 адӕймаджы, ӕхсӕз лӕппуйы ӕмӕ ӕхсӕз чызджы. Президентон спортивон хъӕзтытӕ арӕзт цӕуынц цыппар къӕпхӕны – скъолайы, муниципалон, регионалон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон. Абоны ерыстӕ сты президенты спортивон хӕстӕ. Ма уыдзысты баскетболыл, волейболыл, футболыл ӕмӕ теннис ӕмӕ легкий атлетикӕ. Сывӕллӕттӕн ахсджиаг сты уый тыххӕй ӕмӕ уадз ӕмӕ хъазой, сӕнӕниздзинад хуыздӕр уа ӕмӕ дарддӕр архайой спорты. Республикон къӕпхӕн райдыдта дыууын фыццӕгӕм майы. Архайджыты кар 13-14 азы. Ерыс кӕнынц баскетбол, волейбол, рог атлетикӕ, мини-футбол ӕмӕ стъол хъазгӕ теннисӕй. Дети у вас Тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты се ппӕт дӕр, цӕхӕрцӕст, цӕрдӕг. Бӕрӕг сыл у спорт кӕй уарзынц, зӕрдиагӕй архайынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тынг ахсджиаг у. Хуыздӕр командӕтӕ райсдзысты кубоктӕ, майдантӕ, кады гӕххӕттытӕ. Дарддӕр нӕ республикӕйы кад хъахъхъӕндзысты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзадыл. Бӕстӕйы хуыздӕр коллективтӕ фембӕлдзысты сывӕллӕтты центр «Смена-йы» фӕззӕджы. Калоты Дзерассӕ, Отараты Зоя, Козаты Зауыр, Ирыстон хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.